bagiku bukan cuma urusan wilayah belaka, lebih jauh dari itu, melibatkan perasaan yang bersamaku ketika sunyi. Dan Bandung bagiku bukan cuma masalah geografis, lebih jauh dari itu, melibatkan perasaan yang bersamaku ketika sunyi. Jawa Barat merupakan salah satu provinsi di Pulau Jawa yang terkenal akan kekayaan alamnya, akan budayanya, dan juga sejarahnya. Dengan luas wilayah sekitar 35.000 km persegi, Jawa Barat menjadi rumah bagi berbagai suku bangsa, bahasa, dan adat istiadat yang hidup berdampingan secara harmonis. Secara administratif, Jawa Barat terdiri dari 9 kota dan 18 kabupaten, menjadikannya salah satu provinsi dengan pemerintahan daerah terbanyak di Indonesia. Inilah tanah tempat alam, budaya, dan sejarah berpadu menjadi satu, membentuk identitas unik yang mengakar kuat dalam diri masyarakatnya. Sajauh ning panginditan satebihing lelengkahan heup di mana diri. Secara geografis, Jawa Barat terletak di bagian barat Pulau Jawa, berbatasan langsung dengan DKI Jakarta di barat, Jawa Tengah di timur, dan Banten di barat daya. Bandung, ibu kotanya, adalah pusat pemerintahan, pendidikan, dan juga budaya. Kota ini berada di dataran tinggi yang dikelilingi pegunungan, menjadikannya sejuk, artistik, dan kaya akan sejarah. Mayoritas penduduk Jawa Barat berasal dari suku Sunda. Suku yang dikenal dengan tutur kata yang lembut, kepribadian ramah, dan nilai-nilai gotong royong yang kuat. Tradisi dan budaya mereka menyatu dalam kehidupan sehari-hari, dari bahasa, musik, hingga pakaian adat. Namun, Jawa Barat bukan hanya Sunda. Di bagian timur, hidup masyarakat Cirebon dengan budaya pesisir yang khas, yang menggabungkan pengaruh Jawa, Sunda, dan juga Tionghoa. Di kawasan barat dan utara, hadir pula masyarakat Betawi, serta beragam suku pendatang yang membentuk mozaik kehidupan multikultural. Inilah Jawa Barat, tanah yang kaya bukan hanya oleh alam, tetapi oleh keberagaman manusianya. Bicara tentang Jawa Barat, tak
tak lengkap tanpa menyebut kelezatan kulinernya. Seblak yang pedas menggiurkan, makanan khas berbahan kerupuk basah yang dimasak dengan bumbu cabai dan kencur. Ada pula surabi yang hangat di pagi hari, pancake tradisional dari tepung beras yang dipanggang di atas tungku tanah liat. Lalu ada pula batagor yang renyah, bakso tahu goreng yang disiram saus kacang yang gurih, hingga nasi liwet yang harum dan menggugah selera. Dewa Pamanandra Budaya Jawa Barat mencerminkan keselarasan antara keteguhan dan kelembutan. Adat istiadat tetap dijaga dalam upacara-upacara tradisional, seperti Serent Tahun. Sebagai bentuk rasa syukur atau hasil panen, diadakan dengan prosesi adat dan musik tradisional. Ngaruat merupakan ritual pencucian diri atau tempat untuk membebaskan bala dan nasib buruk. Sementara sedekah bumi menjadi wujud syukur kepada alam atas rezeki yang diberikan, dilakukan dengan doa dan sesajen. Tarian seperti jaipong dan topeng Cirebon menjadi simbol ekspresi jiwa masyarakat. Bahasa Sunda hadir dalam tingkatan tutur yang mewakili rasa hormat. Pakaian adat dari pangsi yang sederhana hingga kebaya yang anggun, menggambarkan representasi dari nilai-nilai luhur. Di setiap gerak, nada, dan warna tersimpan makna yang lebih dari sekedar tradisi. Tak hanya budaya, Jawa Barat juga memiliki kekayaan alam yang luar biasa. Di hutan Halimun dan Pegunungan Gede Pangrango, tinggal spesies langka seperti oa Jawa. Dan elang Jawa, satwa endemik yang kini dilindungi. Rafflesia patna, bunga raksasa yang langka, bersembunyi di balik lebatnya hutan. Kekayaan flora dan fauna ini menjadi bagian penting dari keseimbangan ekosistem dan menjadi warisan hidup yang harus dijaga bersama. Untuk fakta menarik pertama ada di kota Majalengka. Tahu nggak sih, Majalengka itu termasuk sebagai pemasok kecap dari kedelai terbesar di Indonesia. Nggak cuma itu aja, di Majalengka ada bandara terbesar kedua se-Indonesia. Meski bernama Jawa Barat, sebagian besar masyarakatnya tidak menggunakan bahasa Jawa, melainkan bahasa Sunda.
Hal ini tuh karena kelompok etnis Sunda atau biasa disebut Jawa Barat lebih dulu tinggal di wilayah sebelah barat Pulau Jawa yang dulu dinamakan Tatar Pasundan. Jadi, kata Jawa di sini merujuk kepada letak geografis, bukan etnis atau bahasa. Banyak nama kota dan daerah Jawa Barat yang berawalan dari Ci, seperti Cianjur, Cirebon, Cimahi, dan Cibinong. Kira-kira kenapa ya? Jadi, awalan C berasal dari bahasa Sunda yang berarti udara atau sungai. Nama-nama itu biasanya menunjukkan keberadaan sungai atau mata air yang penting bagi penduduk sekitar. Misalnya, Cianjur. Dari Ci artinya air dan Anjur itu nama tempatnya. Lalu ada Ciwinong. Dari Ci artinya air dan Binong sejenis pohon. Lalu ada pula Cimahi. Dari Ci artinya air dan Mahi artinya air yang cukup. Inilah Jawa Barat, sebuah rumah bagi budaya, alam, dan harmoni. Tanah yang menyimpan sejarah panjang dan keragaman yang mempesona. Di antara gemuruh kota dan hutan yang sunyi, Jawa Barat terus hidup sebagai warisan untuk generasi mendatang.